Vawizan chena hun ṭha le hun lawmum mi pe a, hi hun lawmum taka chanchin ṭha hril nawk thei dinga Pathien hun lawmum mi petu kuoma a hmasa takin lawmthu ka hril a. Tulai ei ram a chin taka inthoka a lien tak chena ei hril tawp thei lo hun harsatna nasa tak el ei tuok, lockdown ei tuok lai meka, mi tinin biekin hawng thei lo le inkhawm nuomhai khawma biekin hluo thei loa ei um mek laia, Ministry Board haiin in tienga inthoka chanchin ṭha lo ngaithla thei dinga mi tina nuom taphawthai ta dinga an mi buotsai pek hi lawmum ka ti em em a, Ministry Board hai chung khawm lawmthu ka hril bawk a nih. Vawizana hmun hla le ram hnaia lo ngaithlatuhai popoin hi thu fe thlenga malsawmna dawng dingin ka ditsakna kan hlan bawk cheu a nih. Palm Sunday ei ti tak el hi voi khat chau ei hmangna a ni ta naw a. Kum tin ei hmanga Palm Sunday le inzawmin sermon chi dang dang le ngaithlak nuom um tak tak el, hring tak tak el voi tam tak ei lo ngaithlak ta hlak a nih ti kha ei chieng a. Vawizana ka hei ngen nuom tak el chu ngaithlatuhai popoin minute tawite sung hin COVID-19 ei lungrila mi deltu le ei lungrila cham zing a chin taka inthoka a lien tak chen ei hril le ei ṭi em em el tulaia ei buoipui hi ei lungril senga sie thla inla, Pathien Naupa Isu Krista Jerusalem khawpuia chawimawia ropui taka a lutna le inzawma a thupek poimaw tak el eini tienga poimaw chu iem a na ti hi lo ngaituoin, hi phurrik neiin hi hun hi hmang inla ti hi ka nuom em em chu a nih. Le Pathien thu tiemin lo ngaithla nghal ei tih. Chanchin Ṭha Marka bung 11 chang 1-a inthoka chang 11 chen tiemin lo ngaithla ei tih. Chun Jerusalem an tlung tawma, Olive tlanga Bethphage le Bethani khaw kawl an tlungin, a inchuktirhai laia mi pahni a tir a, an kuomah, In hmazawn khuoa sawn fe unla, chun hei lut hlimin sabengtung tethlung tukhawm la chuongna ngai nawa hmung in ta, chu chu sut unla hung kei ro. Chun tukhawmin a kha ieng ding am in ta, an ti cheu chun, Lalpain a mamaw a nih, a hin hung insietir nawk vak a tih, ti ro, a ta. Chuongchun an fe a, kawtthlera kawtkharpu tienga sabengtung te inthlung an va hmu a. Chun chu chu an sut ta a. Chun chutaka ngirtuhai amani chun an kuomah, Sabengtung te kha ieng dinga in sut? an ti a. Chun anni chun Isu hril ang tak khan an kuoma chun an hril a, chuongchun an fe an phal ta a. Chun sabengtung te chu Isu kuomah an hung kei a, a chunga chun puonhai an pha a, chuongchun a chunga a chuong ta a. Chun mi tam takin lampuia chun an puon an pha a, midangin lova sawlhna an va sat a, an pha bawk a. Chun a hma tienga fehai le a hnunga hung zuituhai chun, Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, ram hung tlung ding ei pa David ram chu inpakin um raw se, a chunghnung taka khin Hosana, tiin an khek a. Chun Jerusalema Pathien biekina chun a va lut a, iengkim a en fel zo chun zan tieng khawm a lo ni ta a, a suok a, 12-hai le Bethania an fe ta a. Pathienin ei renga ta dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawizan hun chena hun ṭha le hun lawmum i mi buotsai pek leiin kan lawm a, i hming inpakin a thar takin i kuoma lawmthu kan hril che. Kan Lalpa Isu Krista Jerusalem khawpuia chawimawina chang dingin mamaw pakhat a nei a, chu a mamaw la dinga a zirtirhai a tir ang taka an thaw leiin Jerusalem khawpuia chawimawina ropui tak a tuok a nih. Chu chawimawina a tuok le inzawma a thupek poimaw tak tak el vawizan hin pahni hril dingin kan inbuotsai mek a nih. Lalpa, chu thupek leia ngaithlatuhaiin phurrik tak kan nei a, chu thupek chu kan thei tawka bawzui dinga hma kan lak pha theina ding le phurrik tak neia hi inkhawm, hi program hi kan zo theina dingin Lalpa, i lunginsietnain kan kuoma thu mi hril pek dingin kan ngen che. Vawizana program lo entuhai popoin malsawmna ieng kawnga amani bek dawnga hi hun hi kan hmang theina dingin Thlarauin an kuoma inpuong a, kan renga kuoma a ṭul ang peia i thu chu mi puong pek dingin i lunginsiet ṭhangpuina Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Vawizana hi thu fe thlenga ei ni laia Pathien thutak hril dinga ka lo inbuotsai chu Pathien thupek ti hi a nih. Ei Lalpa Isu Krista khawvela fang lai khan thil mak tam tak el, tuipuia dam, khawmuola dam le thlalera a thaw a nih ti ei hmu a. A hmun le a hun izir peiin hmangruo poimaw a nei a. Nisienlakhawm thil mak a thaw ding hrim hrim chun a hun le hmun peia poimaw a nei hlak a nih ti ei hmu a nih. Mipui 4000 le 5000 a vai ding ṭum chun beiphek le ngate a mamaw a nih ti ei hmu a. Chuong ang bawkin mitdel, piengtira mitdel a sukdam ding chun pilpawk a mamaw bawk a nih ti ei hmu a nih. Hi taka chawimawina a tuok dingin a hmangruo dinga poimaw tak el a mamaw nia inlang chu sabengtung a nih. Isu'n a inchuktirhai a tirna hmun hi Bethany khuo a nih an ti a. Bethany hi Jerusalem a inthoka mel 2 chauha hla Olive tlang ṭhuta um a nih. Sabengtungte an thlungna hmun tak hi khawlam a na ti Pathien thuin chieng takin mi hril naw sien khawm, mi thiemhaiin an hril dan chun Bethphage khuo lai ni ngei dingin an ring thu an lo hril a nih. Vawizanin Isu chawimawia a umna le inzawma Pathien thupek poimaw tak el hril ka nuom a. Chu Pathien thupek hril ka nuom zing laia ka lungrila lien em em el chu ei ram mipuihai hin sawrkar thupek amanih, annawleh ei chunga thupekhai amanih hi an thu ei zawm em em hlak a. Tulai khawm hin sawrkarin thupek an suo a, mitin kut sawp ding a ti a, ei kut ei sawp a, mitin ina inkhum ding an ti a, ina inkhum a, mitin hmai tuom ding ei ti a, chuong ang chun ei ṭhuoituhai amanih, ei chunga thuneituhai amanih thupek chu zawmin an thu chu ei awi mek a nih. Nisienlakhawm Pathien thupek eini a tlung hi ei zawm ta rak naw, ei ngaisak ta rak naw niin an lang ve thungin an lang a nih. A thupek a ring ei um naw a, Pathien thupek hi a ni ding ang taka ei zawm naw leia am a ni ding aw, ei rama Pathien hi a mawi ding angin a mawi zo ta naw niin an lang a nih. Samuel pakhatna bung 30-na chang 6-na ei tiem chun, nisienlakhawm David chu a Pathien Lalpa chun an sukhrat a, hmelma kuta mihai a sansuok theina ding chun David chu Lalpa Pathiena chun an sukhrat ti ei hmu a nih. Vawizana kohran fe khawmtuhai le lo ngaithlatuhai hin Pathien thupek ang taka kal ei chawi ding le ama hnung ei zuina ding chun mani theina le mani hratna el a thei naw a, Lalpa chun insukhrat a poimaw a nih ti hi. Chuleiin chun vawizana ka hril nuom em em el chu Isu Krista Jerusalem khawpuia chawimawia a lut mek laiin a thupek poimaw tak tak el pahni ka hril nuom a, chu laia pakhat ka hril nuom chu sut unla ti hi a nih. Jerusalem khawpuia Lalpa Isu Krista chawimawia lut ding chun sabengtung a mamaw a, nisienlakhawm a mamaw tak sabengtung chu thlung a ni tlat a nih. Chu sabengtung thlung ding chun a zirtir laia mi pahni a tir a, Pathien thupek ang taka chu sabengtung a mamaw em em an thlung an sut chun Pathien chawimawia um theina dinga a hmangruo poimaw taka hmanga a chunga chuonga Jerusalem khawpuia chawimawiin a um a nih ti ei hmu a nih. Lalpa Pathien iengkim thaw theitu, hnuoi le van siemtu a nih. Ama thaw thei naw pakhat khawm a um naw a, a um tasahai sukbo a, a um nawhai inumtir theitu Pathien ropui chu a nih. Hla siemtuhai chun khawvel hin lal tam tak an pieng ta a, sienkhawm Lal Krista ang hin la pieng ngai naw an lo ti hiel. Pathien ropui le Pathien inzaum, thil thaw theina nei, thaw thei naw reng reng nei lo, midang ang reng reng ni lo, ama ang reng reng lal dang la pieng der lo an nih ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. Isai bung 44-na chang 24-na ei tiem chun, kei hi Lalpa thil popo siemtu, mani chauha van kei phara hnuoi suklien theitu chu ka nih. Hieng lawm lawma lal ropui le lal thilthawthei, khawvela ama ang pakhat khawm um der lo, nisienlakhawm thil a thaw ding le thil mak a thaw ding chun a ringtuhai, mihriemhai, ei thaw ve ding, ei liengkoa innghat tlat, ei sin ding, ei phu tawk peiin a mi ruot pek hlak a nih. Chu chu ringtuhai ei vangnei em emna khawm niin an lang a nih. An le hi taka Pathien thupek poimaw tak el sut unla ti hi tu ham a na ei sut ding, ei sut dinghai chu khawlam am an um a ti hi ei ngaituo poimaw hmasa ding a nih. Pakhatna ka hei hril nuom chu, sut unla ti hnuoia pakhatna ding chun Eden suol hruiin a khuop mekhai, Eden thina hruiin a khuop mekhai suttu ding ei nih. Genesis bung 2 chang 17-na chun, i fak chun i fak ni ngeiin i thi ngei ding a nih ti chu ei thlatuhai kuoma Pathien thupek poimaw tak el chu a nih. Ei thlatuhaiin Pathien thupek poimaw tak el an bawsiet chara inthokin Pathien le inzawmna inchatin, Pathien a inthoka hla taka umin, chatuona thi dingin, chatuon meipui hmabak mekin, chatuona thi dingin Lalpa le inṭhein an lo um ta a nih. Hla siemtu chun Eden-a lungril hre zing la, ka Pathien angna an hmang ta. Pathien thupek an bawsiet a inthokin Pathien angna lo inhmang tahai, mania hringna nei ta lohai, mania insansuok thei ta lohai, chatuona thi dinghai chu ei nih. Chuhai kuoma damna an nei theina ding le Pathien hmel an hmu theina dinga chutaka inthoka ṭhuoi suok chu ei mawphurna a nih ti hi ei hriet nuom a um em em chu a nih. Isai bung 62-na chang 10-na ei tiem chun, mihai ta dingin lampui buotsai pek ro, hi hi Pathien thupek poimaw tak chu a nih. Eden bawsietna leia, suol leia chatuona thi dinghai, Pathien le inzawmna lo inchat tahai, chatuon meidil hmabak mekhai, chatuona bohmang dinghaiin chatuona damna an nei theina ding le chatuona hringna an neia Pathien hmel an hmu theina dinga, chuhai ta dinga lampui buotsai pek chu vawisuna a ringtuhai mawphurna poimaw tak chu a hung nih. Hla siemtu chun, i vela thima mi an thi, thlana thlamuongna nei lovin, thlarau meiserin sit var rawh, suolin thim el varna dingin. Unau ditak elhai, vawisun chena Lalpa le hringna la inzawm lohai sansuok ding hi ei thaw ding poimaw tak chu a nih ti hi. Ei Lalpa Isu Krista khawvela hungna san tak le a thina san tak khawm hi hi nih, hi hi kohranhaiin ei sin ropui tak ding chu a nih. Hla siemtu chun, i thaw naw leiin thlarau tam tak an bohmang a nih, Lalpa hmangaihai an bo mek a nih. Chuleiin chun suol leia chatuona thina na khit mekhai, Eden thina hruiin a khuop mekhaiin Pathien hmel an hmu a, chu khitna hruihai sut pek a, Pathien hmel an hmu theina dingin vawisuna ringtuhai hi, hi mawphurna hi Lalpa'n ei chunga an nghat tlat a nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. A pahnina dinga ei sut nawk ding chu mani nuomna hruiin a khuophai, mani nuom zawng thawna hruiin a khuophai hi ei sut ding a nih. Ei ram Kristien tam tak el Pathien dit zawng ang reng renga, Pathien a siemna san ang reng renga mani nun hmang ta lohai, ama lawm zawnga, ama dit zawnga Isu Krista hnung zui ta reng reng lohai, mani nuom dan dana khawsa, khawvela hin thi thei lo le na thei lo ni awm taka Pathien ṭia, ama hnung zui neka mani nuom dan dana khawsa hi ei ram kohran lai hin tam tak chu ei um mek ta niin an lang a nih. Luka bung 19-na chang 10-na chun, bohmanghai zawnga sandam dingin mihriem naupa a hung a nih. Unau ditak elhai, mani nuom zawng hruiin a khuophai hi kohranhaiin Pathien hmel an hmu theina dinga anni khuoptu hi ei sut pek a ngai a nih. Anni khawmin Pathien hmel an hmu theina dingin mani nuom zawng zawng thaw, mani nuom zawng zawng fa, mani nuom dan dana kal chawihai hi an nuom zawnga inthoka ṭhuoi hmanga Lalpa hmel an hmu theina dinga chu sansuokna sin poimaw tak chu vawizana kohranhai hin ei thaw ding poimaw tak chu a nih ti hi. Ka ngaituo hlak a, ei ram kohranhai hi Pathien biekin pana, Pathien le inpawla ama dit zawnga hring nekin, Mani nuom dan dana khawsa, mani ngai dan dana khawsa, mani nuom dan dana kalpen, mani nuom dan dana khawsa, mani nuom dan dana ṭawng, hienghai popo hi an khitna hrui sut pek a, Isu ke bula ṭhuoitu dinghai chu ei ni ti hi. Jakob bung 4 chang 13-na ei tiem chun, tuhin ngai ta u khai nangni, vawisun amanih, zinga amanih, chu khawpui chun fe ngei ta, kum khat va thang ei ta, sumdawng ei ta, hlawkna hmu ngei ti tituhai, zinga chun ieng am a hung tlung ding in hriet si naw a, in hringna chu ieng am a na, sum sawt naw te hung inlang a, bohmang nawk el hlak ang hi a ni si a. Mani hringna tawi zie hria, Pathien bel a, a dit zawnga kal chawi a, a dit zawnga hringna hmang nekin, Pathien reng reng uksak lo, mani nuom dan dana khawsa, Pathien hringna petu reng reng ngaisak ta lo, mani nuom dan dana khawsa, mani nuom zawng hruina khawphai hi, vawisun an khitna hruihai sut pektu ding chu ei ni ti hi ei hriet nuom a um a nih. Ei sut pek ding pathumna ding chun, Pathien le cheng hmun khat thei nawna hruina khawphai hi ei sut pek ding a nih. Pathien le leng hmun khat thei nawna hruina khawphai hi mitin ei hma zawn seng a, Lalpa inthoka hlawtlingna beiseiin, malsawmna beiseiin, hlawkna ei beisei seng a nih. Nisienlakhawm chuong ang taka hlawtling le hmasawn thei dinga Pathien le leng hmun khata, nitin le Pathien le inpawltu ruok chu ei ram kohran lai hin ei vang em em niin an lang a nih. Exodus bung 19-na chang 10-na ei tiem chun, Lalpan Mosie kuoma, mipuihai lai khun zu fe la, vawisun le zinga insawp fai raw hai sien, an silfenhai khawm sawp fai vawng hai sien la, ni thum ni chun inzo hiu raw hai sien, ni thum ni chun Sinai tlang chunga mi popo min hmuin Lalpa hi hung ṭum ding a ni si a. Anni lai Lalpa hung ṭum ding leiin, anni lai Lalpa hung inlang ding leiin, Lalpa thupek poimaw tak chu, annia fel nawna, annia porchena, lo insukthienghlim vawng dingin Lalpan thu a pek a nih. An lei ram kohranhai ngun takin ngaituo ngei ei tiu, Pathien le leng hmun khat thei nawna dinga mi sukbuoitu le mi sukporchetu chu iem ning a ta? Joshua bung 6-na le bung 7-na ei tiem chun, Israelhai lai Lalpa cheng leiin hnena an chang a, an indona tinrenga malsawmna ropui tak le hnena an chang hlak ti ei hmu a nih. Bik takin Jeriko kul an ei hel chim lem chu an hne ngawt el ti chau a ni naw. Bible-a mi hril dan lem chun kul chu a chim hma tel a nih an ti a nih. An hne em em, anni lai Lalpa Pathien a cheng tlat leiin. Nisienlakhawm Ai khuo do dingin an hei inbuotsai nawk ta a. Ai khuo chu an hne naw chau a ni naw, mi 36 laiin an thi pha ti ei hmu a nih. Joshua le upahai chu beidawng takin Pathien bawm hmaa an bawkkhup a, an beidawng thu an inzawt a. Chu lai chun Lalpa hung ṭawng suok ta, in laia thil pumpek insukbo zet naw chun in kuoma ka um ta naw ding a nih. Lalpan kuoma um sung phawtin hnena an chang a, thil mak ropui tak tak el Lalpan a thaw pek a, nisienlakhawm anni lai thil pumpek Lalpa ti naw zawng a um ta tlat leiin, Lalpa le cheng hmun khat thei nawna ding thil a um tlat ta leiin, anni lai Lalpa um ta naw a, hnena an chang naw chau a ni naw, an hlawsamna ran chau khawm a ni naw, mi 36-in an thi pha ti ei hriet a nih. Le ram kohranhai le ngaithlatuhai popo vawizanin inngaituo ngei ei tiu khai. Lalpa le cheng hmun khata ama chawimawina hmangruoa hmang thei ding kohran ei ramin iengzam ei um a, Lalpa hmang tlak iengzam um ei ta? Ei ram kohranhai ngun takin ngaituo ngei ei tiu. Lalpa le leng hmun khata ama chawimawina hmangruo ding ei mimal nuna, a kohran telpuia, a department-a iengzam um ei ta ti hi ei ngaituo dinga poimaw em em chu niin an lang a nih. Mi tam tak hin chu, aw, suol chi dang dang hrui khuop leiin, suol chi dang dang leiin, Lalpa le leng hmun khat thei loin, Lalpa hmangruoa hmang thei loin, Lalpa chawimawina dinga hmangruoa hmang thei lo dinga, mania suol leia Lalpa le leng hmun khat thei lo tam tak el, kohran chau ni loin mimal nun khawm um thei ngai a nih. Hla siemtu chun, ringtu laia suolna leiin ei Lalpa hming an hril pawi zo e, a lo ti a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, Pathien dit zawng anga ei cheng a, ama le ama ei chawimawina hmangruo poimaw tak ei ni theina ding chun, vawizan hin ei hringnun seng Lalpa le cheng hmun khat tlaka ei insiem a, ama chawimawina hmangruo poimaw taka ei um theina ding chun, eini ieng am Pathien ngai thei naw zawng, Lalpa le cheng hmun khat thei nawna dinga suol iem a na, chu chu ei inthiel ve ngam, ei sut thlak ve ngam a ngai a nih. Chuleiin unau dittakhai, ngaithlatuhai, kohranhai, mani sengin ngaituo ngei ei tiu. Vawizan hin Lalpa le leng hmun khat iengzam um ei ta, Lalpa le leng hmun khat ta naw ei ni chun, eini a sut thlak ding iem a na suol, ama chawimawina dinga hmangruo hmang thei ta naw chun, eini iem suola mi khawptu chu a um a nih tina a nih. Chu chu ei sut thlak ngam a ngai a nih. Le Pathien thupek a pahnina ka hril nuom chu, ka kuoma hung kei ro ti hi a nih. Lalpa thupek poimaw tak el a pahnina ka hril nuom chu, ka kuoma hung kei ro ti hi a nih. Suol leia Lalpa le kar hlata umhai, Lalpa le lo inṭhe tahai, chuonghai hri khawpna chu sut pek a, Lalpan hmangruo hmang theina dinga a ke bula hung ṭhuoi lut chu Lalpa thupek poimaw tak chu a nih ti hi. Luka bung 19-na chang 30-na chun, in hmazawn khuoa sawn va fe unla, chuongchun in va lut hlimin sabengtung thlung tukhawm la chuongna ngai naw hmung in ta, chu chu sut unla, hung kei ro. Lalpan a hmang ding hi chu sut el a ni naw, a kuoma hung kei, hung ṭhuoi a ngai a nih. An le unau dittakhai, kohran ditum takhai, ngaithlatu ditum takhai, Lalpa ke bula ei ṭhuoi dinghai chu tu am ning an ta? Vawizan a poimaw em em chu ni. An khitna hrui sut pek el chau a ni naw, Lalpa ke bula ei ṭhuoi dinghai chu tu am an na? Lalpa chawimawina hmangruo hmang dinga an suolna inthoka ei sut thlak a, a ke bula ei ṭhuoi dinghai chu Chanchin Ṭha Luka bung 15-na fe thlengin ei inchuk ka nuom a nih. Isu ke bula ei hung ṭhuoi ding pakhatna chun beram inhmang a mi hril pek a. Inhmang a ni le ni naw khawm hre lo, a neitu khawm hre lo, lampui indik a hraw fuk naw khawma uksak lo, a lampui ṭit umzie uksak lo, a hringnun ṭit umzie khawm hre lo, chu chu beram inhmang a nih. Unau dittakhai, ei ram kohran lai hin inhmang a ni le ni naw khawm hre reng reng lo. Zing nisa suok inthoka nisa tlak chen mani nuom zawng zawng thaw, kohran member ni ve si, Kristien ni ve si, a lampui hraw indik le indik naw khawm uksak ta reng reng lo. A mi neitu Pathien a na, ka chunga thuneitu ropui tak a nih, ka hringna chunga thu a nei ti uksak reng reng lo, a neitu uksak lo, a lampui hraw an dik le an dik naw khawm uksak ta reng reng lo. Hi lampui ka hraw chun ni khat chu ka la boral ding a nih ti khawm uksakna nei reng reng lo, a hringnun ṭit umzie khawm uksak lo. Ei ram Kristien lai hin tam tak chu ei um ve ding a nih. Kristien ni ve ringawt a, kohran ni ve ringawt a, beram inhmang anga inhmang, chuhai chu Lalpan a ke bula ṭhuoi dingin a mi ti a nih. Hla siemtu chun, fe la, hun la inthaw rawh, khawvel boralna ni a hnai, i thei tawpin thaw hram hram rawh, thlarau inhmang sansuok dingin a mi ti a nih. Chuleiin chun unau dittakhai, beram inhmang anga inhmang, ei rama a neitu hre ta reng reng lo, inhmang a ni le ni naw khawm hre lo, a lampui hraw khawm sut ngai lo, a chunga thil tlung ding khawm uksak lo, a hringna chunga thuneitu khawm hre lo, chuonghai beram inhmang anga inhmanghai chu Lalpa ke bula ṭhuoi dingin Lalpan thu a mi pek a nih. A pahnina dinga Isu Krista ke bula ei ṭhuoi dinghai chu duli inhmang. Duli inhmang anga inhmang. Duli chu inhmang a ni le ni naw khawm a hriet naw a, hma khat khawm a kir thei naw a, a hlutna khawm a hriet naw a, mani a insawn thei lo a nih, mani ngirhmun ṭi umzie khawm a hriet naw a, hril le fiela danglam a ni naw, a phit a phit dawk chi a nih. Chu chu duli inhmang umzie a nih. Unau dittakhai, duli inhmang anga inhmang, ei ram Kristien lai, mani nina reng reng hre ta lo, Lalpan ama angpuia a siem, hlu em ema a siem, ama chawimawina ding hmangruo a nih ti uksak reng reng lo, hma khata kir thei lo, mani umna khawm hre lo, a umna khawm sawn thei bawk lo, mani ngirhmun ṭi umzie khawm hre lo. Hma khata kir thei lo, a hlutna reng reng hre ta lo, a hrila fiel a fiel dawk chi ni lo, a phit a phit dawk ngai. Chu chu ngei chu gospel meisera phit dawk ngai hai an um ve a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, dul inhmang anga inhmang, mania kir thei ta lo hai, mani umna khawm hre lo, mani hlutna khawm hre lo, ei ram kohran member ni ve tho hai, chuonghai chu gospel hmun phia phit dawk dingin Lalpan a kuoma ṭhuoi dingin a mi ti a nih. Isai bung 43-na chang 8-na ei tiem chun, min nei sia, mitdel hai, na nei sia, na set hai chu hung ṭhuoi ro a mi ti a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, ei ram kohran laia dul inhmanga inhmang hai hi Lalpan a kuoma hung ṭhuoi ro a mi ti. Chu mawphurna chu vawizan ei liengkoa an nghat a nih. Isu ke bula ei hung ṭhuoi dinga pathumna chun naupa tlanhmang anga inhmang. Naupa tlanhmang chu mani ditthlangna ngeia suol lampui hraw ni, lampui indik naw a hraw khawm a hriet, a thilthaw khawm Pathien lawm zawng naw ni ti a hriet a, mani inthiem chawpin sima nun thlak thleng tumna nei nawh. Ei ram kohran lai hin naupa tlanhmang anga tlanhmang, Lalpan a kuoma hung ṭhuoi dinga a ti hi an va tam awm de aw ka ngaituo a. Kristien fel tak ni si, voi tam tak el sandamna revival dawng ta an ngai, siemtharna changa inngai, nisienlakhawm suol sima mani inthlak danglam tum reng reng lo, ama suol thaw pawisa reng reng lo, mani ditthlangna ngeia suol lampui hraw, lampui indik naw hraw ni ti khawm hre em em el, ana chu kir tuma, sima, Pathien pan tum chuong lo, a thilthaw khawm an dik naw ni ti khawm a hriet, suol sima nun thlak danglam loin mani inthiem chawpin chuong ang Kristien chu ei rama hin tam tak an um ve ding a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, hienghai ṭhuoi suoka Lalpa kuoma kei dingin, ṭhuoi dingin Lalpan thu mi pek a nih. Chuleiin chun ei hma zawn khuo sawn fe ngei ta, Lalpan a hmangai hai, lampui inhmang ta hai, suol leia Lalpa pan hnai thei ta lo hai, suol leia Lalpa le kar hla taka lo um ta, suol leia nasa taka inhmang ta, mani nina hre reng reng ta lo hai, Pathien dit zawng neka mani nuom dan dana khawsa tam tak hai chu Lalpa kuoma ṭhuoi dingin Lalpan thu a mi pek a nih. Mi tam tak hi chu Isu Krista intlanna le a mi hmangaina uksak reng reng hi khawvel malsawmna hi ei insuolpui a, malsawmna ei dawng phawt chun Lalpa tieng pang mi petu reng reng uksak ta lo khawm hi tam tak um thei ngai a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 12-na ei tiem chun mi hausa tu amani lo hma hung hlawk ta em em a. Iengtin am thaw ka ti aw, ka bu le ka bal siena ding ka nei si naw a tiin an ngaituo a. Hieng hin thaw ka ti, ka bu in po po ṭhiek ka ta, a neka lien lemin bawl ka ta, chutaka chun ka bu le ka sum po po seng ka ta, chun ka thlarau kuoma, thlarau, kum tam tak dinga sum tam tak i sie khawl hi, tuhin chawl la, fa indawn rawh tieng ka ti, a ti a nih. Lalpa chun min vet, vawizan hi thlarau an hni ding che ni, i thil them suok hai hi tu ta am ni tang a ta. Ei ram Kristien ṭha em em, kohran tam tak el chu, a mi siemtu le malsawmna ei dawngna tieng pang neka, ei malsawmna ngaituoin, hi khawvel malsawmna ei dawng phawt chun dang ngaituo reng reng lo. Ka hringna hi tu ta am a na, ka hringna chunga hin tu'n am thu a nei a, hi malsawmna hi khawlaia inthawka hung am a na, a mi petu tu am a na ti uksak reng reng loin malsawmna ngawt hi nisa ei tlakpui nawk hlak a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, ei hma zawna fe a, Pathien a dit hai, chuong ang mi hai, khup dia um mek hai hi, Isu kuoma hung ṭhuoi dingin Lalpa thupek poimaw tak chu a um a nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Isai bung 62-na chang 10-na chun, suok unla, kul kawtkhar hai chun suok ro. Mihai Lalpa kuom tieng an hung kir a, Pathien hmel an hmu a, chatuona hringna an nei theina dinga, chuhai kuoma chanchin ṭha hrila suok dingin Lalpan a mi ti a nih. Samuel pakhatna bung 30-na ei tiem chun Amalek mihaiin Ziklag an lo run a, an khuo po po an raw vong a, a sunga um po po chu an lo man vong ti ei hmu a. David le rawihaiin Ziklag khuo an hei tlung chun an khuo um dan an hmuin rawl insuo meuin an ṭap ta a ti Pathien thuin a mi hril pek a nih. Chang 18-na ei tiem chun, chun David chun chuonghai chu hnawt lang hnawt phak ka tim tiin Lalpa an dawn a, ama chun hnawt la hnawt phak ngei ngei ti, sansuok vong ngei ngei ti tiin Lalpan David kuoma a hril a nih. Chuongchun David chun nisa tlaka inthoka a zing a zan tieng chen a thaw ta a. Amalek ralhan an man hrim hrim chu tukhawm sansuok naw nei der loin a sansuok vong a nih ti Pathien thuin a mi hril pek a nih. Unau ditak el hai, ei ram kohran member tam tak el hai, Pathien an tlansa a nih ti hre reng reng lo. Ei ram kohran Jubilee voi tam tak hmang ta hai, Centenary hmang zo ta hai, voi tam tak el revival lo dong ta hai khawm ei ni thei. Amiruokchu mi tam tak chu Isu'n an tlansa a nih ti hre reng reng lo. Ṭhenkhat an tlanna uksak reng reng lo. Ṭhenkhat chu Amalek mihai kuta intang, mani a suok thei ta lo, suok nuom em em el hai, ṭhangpui ngai em em hai, kohran hai, hla tak an la tlung naw, Amalek ral lo ṭhuoi hai hi ei hnawt phak dingin hla lo te an lo um a nih. Chu chu kohran han hnawt dinga Lalpa thupek ei nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. Hienghai hi tosan el loin Lalpa thupek ang takin Amalek ralin a lo lak mek ta hai, Amalek hmelmahai kuta umhai hi sansuok dingin vawizan ei inthok a poimaw a nih. Annihai chu san dingin unau i la muong hle maw, hun a tawi a, ni a liem mek si a. Chuleiin chun Lalpa, kei ka um an nawm, i hmangaihai san dingin i dit ang takin mi hmang la ka nuom a nih. I ta dingin hring ka ta, i ta dingin thi ka tih. Ka theina ka pumin kan pek a nih tiin vawizan hin unau ditak el hai, Lalpa thupek poimaw tak bawzui dingin insiem inla ei nuom em em chu a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 15-na ei tiem chun Isu Galili dil a hung tlung chun tlang chunga chun a hang fe a, chutaka chun a ṭhung a. Mipuihaiin nasethai, kebaihai, mitdelhai, ṭawngtheilohai, piengsuolhai a kuoma an hung ṭhuoi a, a ke bula an sie ti ei hmu a nih. Chuonghai po po chu Lalpa Isu Kristan a sukdam a, mipuihaiin a sukdam ti an hmu phing chun mak an ti em em a, Israel Pathien chu an inpak a, an chawimawi ta a, tiin Pathien thuin a mi hril pek a nih. An le unau ditak el hai, vawisun ang hua Jerusalem khawpuia Lalpa Isu Krista ropui taka chawimawia lutna nia a zirtirhai kuoma a thupek poimaw tak hi vawisuna kohranhai hin ei ngaimaw ṭul em emin an lang a nih. Chuleiin chun a hmangaihai, ama le kar lo hla ta a umhai, suol leia kar hla umhai, mania hung pan thei ta lohai, chuhai sansuok ding le Isu nga bula hung ṭhuoi dingin chuonghai chu Lalpan ṭhuoi dingin thu a pek a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, ei hma tieng khuo a sawn fe ngei ta, Lalpa chawimawina hmangruoa hmang dinghai mi tam tak el Isu Krista kuoma hung ṭhuoi dingin tam takin an mi nghak mek a nih. Chuleiin chun Isu kuoma hung thei ta lohai, mania suok thei ta lohai, sansuok ngai em em el hai, mani umna nghawk em em el, nisienlakhawm mania suok thei ta reng reng lohai, ei hma zawn khuo a sawn tam tak an la um mek a. Chuonghai chu a khitna hruihai va sut pek a, Lalpa ke bula hung ṭhuoi dingin vawizan hin Lalpa thupek poimaw tak chu a zirtirhai chung chau a ni loin eini chung khawm chu thupek chu a tlung ve a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, ei hma zawn khuo a sawn fe ngei ta, ieng ang suol hrui khawma a khuophai, ieng ang hrui khawma a khuophai, chuonghai khitna hrui va sut pek a, Isu Krista ke bula ama hmang thei ding le ama chawimawina hmangruoa hmang thei dinga hung ṭhuoi dingin Lalpa thupek a nih. Chu chu vawizana a ringtuhai le annawleh ngaithlatuhai po poin ei thaw ding makmaw chu a nih. Hi hi kohran sin poimaw tak le kohran thaw ding pawmpuia poimaw chu a ni nih ti hi. Hi hi Lalpa Isu Krista khawvela hungna san le a thina san a nih. Chu chu kohranhaiin ei ngaitha thei ding a ni naw nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, Lalpa thupek poimaw tak el, Jerusalem khawpuia lut tawma a zirtirhai kuoma thupek poimaw tak el, sut unla ti hi, ei kohran sunga ieng ang angin am suol hruiin khuop a nei a, ieng ang hrui hruia khuop am a na, chuonghai chu sut pek ei ta, chau chu ni naw, ama hmang dingin a kuoma hung kei ro a ti nih. Chuonghai chu Isu ke bula ṭhuoi pek a, ama chawimawina hmangruo poimaw taka an hmang theina dingin, chu chu Lalpa thupek ei sin ding poimaw tak chu a nih. Chuleiin chun vawizan hin ngaithlatuhai po po le kohranhaiin chu Pathien thupek chu ngaimaw a, a thupek ang taka kal ei chawi a, a khuopna hruihai ei sut a, a ropuina dinga a ke bula ei ṭhuoi a, Lalpa hmel an hmu theina dingin vawizana ngaithlatuhai po po hi chu thupek poimaw tak chu ei mawphurna a nih tiin thei tawpa ṭhang leiin chu sin chu thaw dingin ei infiel tak zet a nih. Pathienin a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaiin lo kun ei tih. Lalpa Pathien hring le iengkim thaw thei, kan kuoma inpuong niin kan hriet leiin kan lawm a, hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che. Kan Lalpa Isu Krista Jerusalem-a chawimawia lut dinga thupek poimaw tak el, sut unla hung kei ro. Chu chu kohranhaiin kan thaw ding poimaw tak a nih ti hrilin kan thei tawkin kan lo hril a. Vawizana ngaithlatuhai le kohranhai po poin malsawmna dong a, hi thupek poimaw tak el suol hruina khuophai sut a, i kuom kan hung ṭhuoi tlung theina dinga chu mawphurna phurrik tak neia kan ṭin seng theina dingin i lunginsietnain mal mi sawm pek dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen.